Ndai lang na ga san ga htai hta, Prang Kadung jau aseng, Dunghkung mare kaw nga nna ya, Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawn, lana tsup, hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng a ga san hpe htai ya na nngai. Shi a ga san gaw, anhte Wunpawng shayi ni makam masham n bung ai bukda la ni hte dinghku de na rai yang, shayi sharawt poi galaw ai shani akyu hpyi ya mai ai kun, nga na san da ai. Num wa na Catholic numsha, hpung n htak mat ai, tinang a makam masham hpe lashum lanoi rai nga ai rai yang, shayi sharawt akyu hpyi poi hpe grai htap htuk ai, tsawm htap ai hku galaw ya mai nga ai. Yawng a matu mung kasi kaja arawng la hpa tai na re. Bai lahkawng ngu na ga san hta, lama na, dai la wa, hpung shang na nga nna tsun yang, ga shaka hkungran lamat jaw mai ai kun, nga nna bai kahtap san da ai. Nawku Hpung a kanan tara hku rai yang, hkungran sakramentu hkam la na num yen la gaw, Catholic hpung masha hkrai rai ra nga ai. Rai timung, hpung n bung ai, dai n rai makam masham n bung ai ni hte mayaw dung gaw, de ang wa ai rai yang gaw, tinang a ginwang up sara daw kaw sa nna, shi kaw na ahkang hpyi la nhtawm, hkungran poi mai galaw nga ai, hkungran lamat lu la mai nga ai, ngu nna htai ya dat nngai.